hokanagia baya naokoa. niwe utumite Yeye amefanya na cia Ngai ikaguka huruma za Mungu igoro ya ndũrĩrĩ ciothe. hawa juu ya kila Ndanaigua andũ makĩaria tusikia watu wakisema kabila itũ, kabila yetu ndaigua makĩaria na kũnyarara sema kwa atĩ kudharau ndũrĩrĩ itionokaga. Ndaigua nĩ kũnyarara, ndaigua nĩ kũrigwo tondũ wakorwo nĩ kũrora ndũrĩrĩ nĩ mũndũ wothe ũtarĩ Mũyahudi, ndũrĩrĩ nĩ mũndũ wothe ũtarĩ Mũyahudi. Naguo niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ndatanagĩrio hamwe na ndũrĩrĩ no Jesũ, tondũ ndathutũkanagia niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ nĩndahonokie. Haleluya, haleluya. Tuoka kwaria ũhoro wa Jesũ ũrĩa ũtacagũranagia, atua kũhonokia, kahonokagia iharia, kahonokia maraya, kahonokia mũici, kahonokia mũkaĩcini, kahonokia Mũgĩkũyũ, kahonokia Babuya, tondũ we ndathutũkanagia. Ndathutũkanagia. Kũrĩ andũ maroraga mũndũ ũguo makona ndũrakũribaĩ kũhonoka, haustahili kuokoka, makonanĩra gĩthithi no nĩngathaga Ngai na nĩndĩramũcokeria ngatho tondũ waire wa ũmũthĩ ndarakũrora gĩthithi, ndarakũrora mũhuko, ndararora wĩ wa nyina wao, ararora kana nĩũkũmwĩtĩkia nake akũrekere, ararora mũtũrĩre waku. Haya to say Christ we have brought. He is not a respecter of man. That's Naroraga gĩthithi. Naroraga gĩthithi. Naroraga gĩthithi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana tukuzwe. Kuri andũ mathiũrũrũkaga watu wanazunguka na gũkorwo wĩna ũrathiĩ pengine unazunguka ũgĩethaga mũnabii mũnene ukitafuta nabii nĩgetha akũhonokie ili akuokoe, ndoka gũkwĩra nimekuja kukuambia it is not prophet sio nabii who brings people to salvation. It is Christ the Son of God. mwana wa Yesu mwana wa Mungu ndiye anayeokoa, sio nabii mkuu. Nakuambia la, it is Jesus, the mighty Savior of the world. Wewe ndio waliookoka. Wewe ni pastoreko. Wewe ni mwana itora. Neema maonoke. Haya Mungu tuseme. Muache wewe. Muache wewe na hinya. Wewe unaonoka na hinya. It is Jesus. Jesus. Jesus, Son of God. Hallelujah. And that is Jesus we have brought today in the area. In the name of Jesus. Tutiĩtigagĩra kwaria ũhoro wake, no twage mbia nyingĩ, no twĩna Jesu. We are more than conquerors. Because we have found mercy before him. Therefore we are in it. We have an inheritance in the kingdom of God. No tuage maũndũ manene, tunaweza kosa mambo makubwa, no tuage ng'ano cia gũkiria, tunaweza kosa maneno mũrũ wa ithe witũ, mũthuri wa itũũra rĩrĩ, no nĩ tũrĩ ũmwe ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, nake etagwo Jesũ, na ũngĩcemania nake agarũraga mũndũ akamũtua kĩũmbe kĩerũ akamuonereria njĩra. Kũrĩ andũ mathiũrũrũkaga magĩethaga arutani arĩa me hinya mũno, me ũũgĩ mũingĩ, me ũmenyo mũingĩ, nĩguo mahonoke. But I am here to say, kũu nĩ kũranjĩra Jesũ nĩwĩhonokanagia, hatirĩ handũ hangĩ hakuonokio no harĩ Jesũ, Jesũ mwana wa Ngai. Hallelujah. Andũ matingĩteithia andũ arĩa angĩ. Watu hawezi kumsaidia mtu mwingine, watu wengine. Na nĩkuonekete ũguo kuma o kĩambĩrĩria. Na kumeonekana hivyo kuanzia mwanzo. Maandĩko maragia makoiga wega. Maandiko inanena inasema rĩrĩa Adamu na Hawa mehirie, wakati Adamu na Hawa walifanya dhambi,
makigio ni gĩconoko, wakawa na aibu, makigio ni thoni, wakapatwa na aibu, makigio I cannot stand wakakia hawawezi kusimama before God Almighty. mbele za Bwana Mungu. Maandiko maugaga Maandiko inasema maiguire Ngai magĩthiĩ kwĩra, Mungu akienda oh my Father, my God, no nĩngenagĩra Ngai rĩrĩa methaga wĩhitho. walikuwa na Ngai nĩamenyaga Mungu alijua thĩna wao shida yao, matingĩteithia na mahuti, akĩmathondekera nguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩnjũĩ wĩ hau na nĩwahobanĩirio nĩ mehia na no ũretha mahuti ma kwĩhumbĩra na kũrĩa kũngĩ tũgĩtwo kwĩre gũtirĩ ũyũ ũkĩmenya kũrĩa ũngĩhonokera, na ũrĩa yandĩte njĩra, na njĩra nĩ Jesũ, njĩra nĩ Jesũ, njĩra nĩ Jesũ ya gũtooria Saitani. shinda Shetani. Maandĩko moigaga Maandiko inasema rĩrĩa mehigaga wakati walijificha, Ngai akĩmeta Mungu akawaita, Adamu wĩha, Adamu uko wapi? kiuga ndĩ haha, Akasema niko hapa, ndakũigua gĩũka ndaigua thoni, nimekusikia unakuja, ndetigĩra tondũ ndĩ njaga. nikaogopa maana niko uchi. Mwathani aroneneha, Bwana asifiwe. magĩetha mahuti ma kwĩhumbĩra, Akatafuta majani ya kujifunika, no mahuti matiamahumbĩrire, lakini majani haikuwafunika. tondũ onawe nĩũĩ Maana pia unajua mahuti matingĩhumbĩra njaga. majani huwezi kufunga. Oh my Father, twĩ haha gũtangatha Hapa kutangaza nĩtũrĩ njaga ya kĩroho, na uchi na ũrĩa ũhumbanaga nguo nĩ ũmwe, etagwo Jesũ, mwana wa Ngai. Na mũndũ wa igongona nĩahumbaga bara, nĩahumbaga andũ nguo, makĩrĩrĩrio gĩconoko, gĩconoko kĩu gĩaku gĩawetha handũ hangĩ. Acha kutafuta mahali pengine. Anabii matingĩkũhitha, Manabii hawawezi arunjia matingĩkũhitha, kukuficha, hawawezi kukuficha, famĩlĩ yanyu ndĩngĩkũhitha, haiwezi kukuficha. Jesũ nowe ũngĩkũhitha. Mtundi anaweza kukuficha. Maandĩko maragia mũkoiga Kwa inanena inasema ĩthĩngĩ ciana cia Isiraeli wakati mwingine wana wa Israeli kĩhĩria Ngai wakamwasi Mungu tondũ wa kũruma Musa sababu ya kumtukana Musa, na kũruma Ngai. kumtukana Musa. Maandĩko maroiga Maandiko inasema Ngai agĩtũma nyoka ciũmbũthũke wakatuma nyoka cikĩanjia kũmarũmaga, zikaanza kuwakula. na rĩrĩa ciamarũmaga Wakati zilikuwa mũndũ zinauma, arũmwo no gũkua akuaga. kila moja anakufa. Ta ũrĩa nyoka cia mũtũrĩre Zile nyoka za maisha cingĩtarwo nĩ igũtindĩkĩte, zilikuwa na zimekufa. nĩ ũraigua nĩ ũgũkua. Nasikia Ũndũ utamu. ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, Jambo ambalo ni zuri ya nĩanjĩrĩirie na kwamba kuuga Anza na kusema Ngai ndathutũkanagia, aroraga ngoro ĩthiĩtie na ngoro ĩretĩkĩra. Nĩndĩrabatara kũiguĩrwo tha. kubali na ninahitaji. Haleluya, Haleluya. haleluya, Haleluya. nasema haleluya. Haleluya. Maandĩko marauga makĩona nĩ megũthira Maandiko inasema wakaona wataishi. thĩinĩ wa Dariki Katika Numbers, Hesabu 21:5 21:5 gũthiĩ ũguo na mbere. kuendelea hivyo. Maandĩko marauga wega Maandiko inasema vizuri, magĩthiĩ harĩ Musa wakaenda kwa Musa, makĩmwĩra nĩtwĩhĩtie harĩ Ngai, tumefanya dhambi mbele za Mungu, nĩtwekire mehia. tumefanya dhambi mbele za Ngai Mungu. endaga mũndũ wĩtĩkagĩra mehia make. Mungu anapenda mtu ambaye anakubali dhambi Ndĩrenda zake. gũgũthaitha mũtumia wa itũũra rĩrĩ, Tuombe mama wa mji tiga huu, kwĩyũmagia na wĩ mehia-inĩ. acha kujikausha. Ndĩrenda gũgũthaitha mũthuri wa itũũra rĩrĩ, Sihi wewe tiga mzee, kwĩyũmagia na wĩ acha mehia-inĩ. kujikausha na uko kwenye Ndĩrenda dhambi. gũgũthaitha mũirĩtu Nataka nikuombe wewe ona sana, mwanake hata wewe wa mvulana, itũũra rĩa Kabathi, siku wa kaburi, tiga gwĩtuaga mbaũ acha ca kujifanya nĩrakua nĩ mehia. Nĩ kũrĩ na nja kuna njia, no anja ĩyo jawabu yonekanaga inapatikana. kũrĩ arĩa menyiagia Wale ambao makauga nĩndetĩkĩra anasema nĩ nimekubali, mwĩhia mimi ni mwenye dhambi, nĩnjiguĩrwo tha. nihurumiwe. Maandĩko maroiga Maandiko inasema makĩra ndungata ya Ngai Musa, akamwambia mtumishi wa Mungu Musa, nĩtwekire mehia fanya dhambi rĩrĩa twakũrumire wakati na tulikutukana tũkĩruma Ngai. tukamtusi tukana Maandĩko Mungu. marauga makĩmwĩra Maandiko inasema akamwambia twagũthaitha twagũthaitha tunakusihi, hoya tunakusihi Ngai muombe Mungu atwehererie nyoka ici tuondolee nyoka hizi, tondũ nĩ igũtũnina. maana zitatumaliza. Maandĩko maroiga Maandiko inasema Ngai arĩ matu-inĩ akĩrora Mungu wa mbinguni akaangalia kwĩnyiihia kũrĩa kwaumire ngoro-inĩ ciao, na kunyenyekea kwa akĩarĩria Musa kunenea Musa, akĩmwĩra akamwambia
Yothondeke. enda utengeneze Nyoka ya gĩcango. nyoka ya shamba, Nyoka ya gĩcango. nyoka ya shamba, Nyoka ya gĩcango. nyoka ya shamba, No mĩambararie mũtĩ igũrũ. na uiweke kwenye Mũndũ warũmwo nĩ nyoka. wakiumwa na nyoka, Etĩkia nĩ mũrũme. kubali ameumwa. Arora nĩ arĩtũraga muoyo. Niangalie Maandĩko maroiga. Andiko Na inasema nĩndĩrenda ũnyite wega. nataka unishike vizuri. Niĩ ndĩ mũhunjia. Mimi ni mtumishi Na wa Mungu. ndingĩhũra mũhunjia ũngĩ. Piga No mtumishi wa ndĩrenda Mungu. kuuga. Lakini nataka niseme Anja ya mũndũ wa Kabathi. jawabu ya mtu wa kazi Kuma kũrĩ ahunjia. itatoka kwa watumishi, Kuma kũrĩ anabii. itatoka kwa manabii, Kuma kũrĩ arutani. itatoka kwa walimu, Kuma harĩ Ngai. itatoka kwa Mungu. Niwe waragia kiugo. Nena neno, Maũndũ makagarũrũka. mambo yanabadilika. Hallelujah. Haleluya. The answer Jawabu is from the Lord. kutoka kwa Mungu, Not any other place. sio kwa mtu mwingine. Maandiko maroiga. Biblia inasema Mukate ya Ngai Musa. mtumishi wa Mungu Musa Arĩ mũndũ wa kũigua Ngai. alikuwa mtu wa kumsikia Mungu. Rĩrĩa Ngai amwarĩirie. Wakati Mungu alimnenea, Nĩrathondeka nyoka ya gĩcango. akamwambia tengeneza nyoka ya shaba No mĩambararie igũrũ. na uiweke juu. Ekire na ihenya. Alifanya haraka, Agĩthondeka nyoka ya gĩcango. akatengeneza yule nyoka, Akĩmĩcuria mũtĩ igũrũ. akaweka kwenye mti Na akĩmena. na akawaambia, Tondũ tiwe warĩ kwa ahonani. sababu si yeye aliyekuwa Tiwe warĩ agitĩre. si yeye alikuwa azui, Tiwe warĩ agirĩrĩrie gĩkuũ. alikuwa azui. Hoya ndĩroiga. Kama vile ninasema Niĩ ta pastor. kama mtumishi Ndingĩgũteithia. nikakusaidia Rĩrĩa Ngai angĩka. vile ambavyo Mungu No anafanya kũhũthĩra tu. kunitumia, Anjĩrĩ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. vile ambavyo utakwenda Wewe ũteithĩke. ukinyenyekea Warĩ usaidike, ũkue. ukataa No utakufa. ndirĩ ũguo. Na uishe hivyo. No ndoka kwaria. Nimekuja Na kunena andũ njũĩ na nĩmekũigua. watu ambao Na watasikia. nĩmekwĩnyihia. Utanyenyekea. Ũthurire nyihie. Wewe uko unyenyekea. Ũthurire nyihie. Wewe unyenyekea. Mwanake nyihie. Kijana nyenyekea Na nĩũgũteithĩka. na utasaidika. Maandĩko maroiga. Maandiko inasema Mũndũ arũmwo nĩ nyoka. mtu akirumwa na nyoka, Acothereria nyoka ya gĩcango. akiangalia yule nyoka No kũnaonaga. alikuwa anapokea uponyaji. Ndahonaga tondũ nyoka ũrĩa yarĩ na hinya. Hakupona kwa sababu Ndikaria tũteithie. Kila nikueleza. Ndahonaga tondũ nĩaretĩkania. Alipona kwa sababu Na kiugo aliamini. kĩa Ngai. Alikubaliana na neno. Nĩarĩirie ndungata Yule yake. ambaye alinena na mtumishi Nĩrenda gũkũrĩria kwĩre. Sasa nikunenea nikwambie. Nĩwega gũteithĩka. Vizuri Nĩwega kusaidika. gwĩtĩkĩra. Vizuri kukubali. Ũteithĩke. Usaidike. Na ũndũ wa gwĩtĩkia. Kuamini. Kiugo kĩa Ngai. Neno la Mungu. Kĩrĩa ekagĩrĩria. Anaashiria. Na ndungata ciake. Kwa watumishi. Rũĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jioni ya leo. Ona ithuĩ tũrĩ atũme. Sasa sisi Na kiugo tunajua. kĩrĩa tũtũmĩtwo nakĩo. Tumetumwa Nĩ nao. atĩ gũtirĩ Ya mũnabii kwamba hakuna mnabii. ũngĩhota gũgũteithia Atakayekusaidia. hatarĩ guoko kwa Bila Ngai. mkono wa Mungu. Gũtirĩ mũhunjia Hakuna mtumishi wa Mungu. ũngĩhota gũgũteithia Atakayekusaidia. hatarĩ kĩara kĩa Ngai. Bila kidogo. Hatirĩ mũrutani. Hakuna mwalimu. Gũtirĩ apostol Hakuna apostol. ũngĩhota gũgũteithia Atakusaidia. hatarĩ hinya wa Bila Ngai. ya nguvu za Mungu. Ene pastor. Hakuna pasta yeyote, pasta yeyote, Mũhunjia o wothe mtumishi wa Mungu yeyote no ateithirio nĩ Ngai agũteithie. labda asaidiwe na Koguo kaba kũhanyũka kwĩ Ngai. ni vyema Kaba kũhanyũka kwĩ Ngai. vyema kumkimbilia, Kaba kũhanyũka kwĩ Ngai. vyema kumkimbilia. Maandĩko maroiga wega. Maandiko inasema Mũndũ vizuri, wothe arũmwo nĩ nyoka ya thĩ. yote akiumwa na nyoka Ya chini, ya thĩ. ya chini, Arũmwo nĩ nyoka ya thĩ. akiumwa na nyoka ya chini, Aroraga nyoka ya igũrũ. kwa naangalia nyoka ya Thikĩrĩria chini. ũnyite. Sikiza hapa Arũmwo wewe, nĩ nyoka ya thĩ. na nyoka ya chini, Aroraga nyoka ya igũrũ. angalia nyoka ya Ũguo chini. nĩguo maandĩko maratwĩra. Maandiko yananiambia Mũthenya wa ũmũthĩ siku ya leo atĩ Jesũ nĩambararĩtio. Yesu ameinua Kũrĩa nyoka ya gĩcango vile nyoka yambararĩtio. ambaye aliinuliwa Kũrĩa werũ-inĩ. pale kwenye Mũndũ wothe amĩrora. Peleka kiangalia, Angĩkua. hawezi kufa. Kũrĩa kũgĩa na muoyo. Sije atakuwa na uhai. Werũmĩtwo nĩ nyoka. Ambaye Cia alikuwa na nyoka Saitani. ya Saitani. Cia ndaimono. Cia mapepo. Cia mĩrimũ. Magonjwa. Cia mehia. Dhambi. Ndoka kwĩra. Kuja kusema Rĩrĩa wĩna kondi kuna Mungu mbinguni ũtarutũkanagia. ambaye habagui, Etagwo Ngai. anaitwa Mungu, Mũhonokia wa thĩ. mwokozi wa maisha ya watu. Hey. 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 It is powerful Amen. when you believe in God. Tunamwamini Mungu. Hey. Ati mũndũ arũmwo nĩ nyoka. Kwamba mtu akiumwa na nyoka, Aigue nĩ ndarũmwo nĩ nyoka. asikie nimeumwa na nyoka, Thumu nĩwanjia kũingĩra. sumu imeanza kupanda, Wanjia kũrĩa rĩngĩ nĩ mũgongo. Nĩ mũtwe. Mũigua rĩu nĩngũkua. Ĩke nyoka. na nyoka Nĩyambararĩtio. inainuliwa. Wamĩrora ũkaona. Ukiangalia unakuwa Magatũũra muoyo. unaishi maisha ya Mũthenya wa ũmũthĩ. siku ya Na leo, mahinda marĩa tũratũũra. wakati tunaishi Tũtiraiga ũhoro wa nyoka. ni kuhusu nyoka Ya gĩcango.
Tazama. Hivyo ndivyo Mwana wa Mungu ameinuliwa. Ukimtazama anapona. Ukimtazama unapona. Una mtu nyoka ya dunia, nyoka ya mateso, nyoka ya majivuno, nyoka ya kujirudia, nyoka ya kujihukumu. Kunaye mwana wa Mungu, kunaye mwana wa Mungu ameinuliwa. Mtazame, mtazame, mtazame Bwana, tazama Bwana Yesu, tazama Yesu, nawe utapona. Haleluya. Maandiko yanasema mzee yeyote alipoumwa na nyoka alifanya upesi kuiangalia nyoka ya shamba, naye anapona. Mama akiumwa na nyoka alifanya upesi kuangalia nyoka wa shamba, naye akapona. Wapendwa, itakuwa ni faida gani kwetu sisi ambaye Mungu hajainua nyoka bali amemwinua mwanaye wa pekee, ili tukimtazama tusije tukaangamia, tuwe na uzima wa milele. Nasema itakuwa heri kwa wote, itakuwa heri, itakuwa heri uko kwa Mungu ukena, itakuwa heri, itakuwa heri, utakuwa heri kama utakubali kumtazama Yesu aliyeinuliwa pale msalabani, pale msalabani, pale msalabani. Ukimtazama nyoka wote wa dunia hawatakuangamiza. Sitigokora nyoka shiade, nyoka za ulimwengu, nyoka za hapa duniani, nyoka shiade, nyoka za ulimwengu, nyoka shiade, nyoka wa ulimwengu, kama barabara shetani ameinua maida maya wakati huu ngera ingine yake isimaliza watu. Sitigokorina haitakumaliza, ndio kinawezekana, lakini lazima ukubali kama vile nyoka ya barabara, nyoka iliinuliwa wewe ne penye Mungu muone nyoka akamilora gatora. Yesu ni abaraka, Yesu ameinuliwa, Yesu ni abaraka, Yesu ameinuliwa. Mudhuri mzee ukora bone cho usiuliwe na pombe, ukora bone fatu usiuliwe na pango, ukora bone umaraya usiuliwe na umaraya, ukora bone usiuliwe kutukata koma na kutukata tumetekela kubali tumione kubali soka shetani maida maya wakati huu. Yesu ni abaraka, Yesu ameinuliwa, Yesu ni abaraka, Yesu ameinuliwa. Leo iga Yesu ni abaraka, Yesu ameinuliwa. Wewe kila tunaishi kwenye klabu na unanisikia naambiwa ni bora acha kukubali oje kolinde panda Yesu ni abaraka, Yesu ameinuliwa. Wewe roti ninaishi, wewe uko kwa roti sahihi. Ona wewe kwene uko kwa wenyewe sahihi, wewe kwene naambiwa ni pale wewe tekela usikubali nyoka ya umaraya, nyoka ya umaraya ikumalize na Yesu ni abaraka nigenda nyokea nyoka yule ameninya aimalize ni ameninete hodunia biete ana ameenda kudara faini kwenye msalaba akakuwa anakufa akalioka akafufuka ikalia kwenye kiti cha enzi. Nasema Yesu, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa watu kutokana na nyoka. Kumana na nyoka Yesu anaokoa hapa ulimwenguni. Sasa ni wewe ukubali. Ndio wasio kama wale watu au ile netoetia walisema tumefanya dhambi, ni wewe ukubali. Nimefanya kuishi kufanya usharati, nimefanya dhambi,
mpocho kunywa pombe, nejetia nimefanya dhambi, nigotora thitagira koma kuishi kumchinja shetani, nimefanya uamuzi, nihurumiwe kwa sababu Mungu habagui. Muthenya wa umuthi siku ya leo ukorwo pengine wewe muthuri wa kiama augaga ukionoka Yesu ndathutũkanagia kana weka wĩ wa kiama kana ndũrĩ bata nĩwetĩkĩra gũtiga ũkiama tondũ ũngĩtungatĩra gatigĩre ndũngĩtungatĩra Ngai na Shetani ndũngĩtungatĩra Ngai na ngoma wĩtĩkĩre uge nĩ niĩ ndokoragia andũ gũthĩnja na kũmaingĩria magongona-inĩ ma ũndũire no nĩtũiga ciaigana nĩ ciaigana ndigũita thakame ĩngĩ thakame nĩ njitĩku ĩmwe ya kũigana ya mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ni ukono. Yesu atakuokoa. Yesu ni kunaga. Yesu atakunja iko cia ũndũire. Zote za ũndũire. Yesu ni kunaga. Atakunja iko cia uzee. Zote za ũndũire. Yeye ana hinya. Wewe bata ni wetekera. Ukubali. Tondũ ndũngĩtungatĩra. Huwezi tumikia. Kaigere. Miungu miwili. Maandĩko mauga ndũngĩtungatĩra. Huwezi tumikia. Nasema. Ndũngĩtungatĩra Danieli. Huwezi tumikia mabwana wawili. No nginya umene omwe. Lazima uchukie mmoja. Wetekere omwe. Na ukubali mmoja. Watu wa Ngai. Watu wa Mungu. Tũtingĩtungata. Tumikie. Ngai ya Kĩrĩnyaga. Mungu wa Kĩrĩnyaga. Na Ngai wa matu-inĩ. Tũtingĩtungata. Tumikia. Ngai ya Baruya. Na Ngai ya matu-inĩ. Tũtingĩtungatĩra. Ngai ya Ũkarĩtini. Na Ngai wa matu-inĩ. No nginya umene omwe. Moja ya mke. No nginya umene omwe. Lazima mmoja uchukie. Nĩgetha omwe athane. Ndio mmoja atawale. Ndĩroiga atĩrĩrĩ. Nasema hivi. Ngai ndathutũkanagia. Mungu habagui. Nĩũtungatĩire. Umemtumikia. Ngai yanyu ya Ũkarĩtini. Miungu ya Ũkarĩtini. Miaka mĩingĩ. Nĩũtungatĩire. Tumikia. Ngai yanyu ya Baruya. Miungu ya Baruya. Miaka mĩingĩ. Nĩũtungatĩire. Tumikia. Ngai wanyu wa Kĩrĩnyaga. Miaka mĩingĩ. Bata ya mja tuseme. Tungetungatĩra Ngai. Wenda kuonoka. No kinatigane na wewe. Wenda uinyerera. Haleluya. Tungetungatĩra Ngai. Tumikia miungu miwili. Mungu ni moja. Anayeokoa. Wokovu wa kweli. Mungu ni moja. Anayekomboa. Mkombozi wa kweli. Yeye anaitwa Jehova. Yeye anaitwa Mungu. Yeye ndiye muumba wa mbingu na muumba wa vyote. Pastor, nitaacha ukahaba vipi? Mzee kukubali. Wokovu ni kuacha. Nitaacha wanawake warembo. Ninasema nitamfuata Yesu. Nitaacha wanaume wenye pesa. Ninatosheka na wako. Ninasema nitafuata Yesu. Maana ameniambia awe nyoka. Awe nyoka. Awe nyoka wa dunia. Awe nyoka ciothe. Watumia oyo. Bata nĩ gwĩtĩkĩra. Ũngĩtungata Ngai. Ũhikĩtio nĩ athuri kana. No nginya uge. Ũguo mauge. Nĩnjĩtĩtie. Nyoka wĩtĩkĩra. Nyoka ya ũmaraya. Ĩkue na ĩkue biũ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Haleluya. Kama mnakubaliana na mimi sema pigia Yesu makofi. Nĩũtungatire mũno. Umetumikia sana. Kaigere. Miungu miwili. No ũrathiĩ kanitha. Unaenda kanisa. No ũrathiĩ kwao. No nginya wĩtĩkĩre. Lazima ukubali. Yesu nĩabararĩtio. Yesu ameinuliwa. Nyoka cia
Nyoka ya uganga ipe. Nasema hivi. Lazima ukubali. Utugateka yomwe. Tumikie Mungu mmoja. Achana na oshoge. Achana na mwingine. Utugatire Ngai. Tumikie Mungu. Utanganirie muno. Umetanganirie sana. Wewe kuwa mudhuri. Utakufa mzee. Wewe kuwa mundu mwene. Wewe kuwa mutumia. No kinya wetekele. Lazima ukubali. Nini tiri yako muno. Nitia watu sana. Wale kanisa ile. Wale kanisa. Piga. Useme nimeacha. Nimeacha. Tuwe kama mzuri. Nitakuwa mzee. Wewe utakoka. Tuwe kama mzuri. Nitakuwa mzee. Wakiama. Tuwe kama mzuri wa kanisa. Usoke na dunga. Tumikia Mungu. Ebi wa eto ya Yesu. Jina la Yesu. Utara na hili ya Bwana. Ay. Eudera ubiro itonyo. Ya kontara maloko. Yoka kuwa. Dena ingana wadani. No kinya weteke. Otuka teka yomwe. Okitara na Yokuwa. You must say. Tugata. Kaishia neno legi. Tugata kai. Wama tuine. Aniwe Jehova. Nokio. Deni wake. Umana ya. Majesu. Wale wabiruwa manara fainde. Uko ujio. Yesu alio. Utaganeirie muno. Kuwa mudurito. Yaka yomwe. Tugetugатira igere. Tugetugатira igere. Utakufa. Ndio vile kanisa mono. Nenda kanisa sana. Wanywa choi. Bado unakunywa pombe. Utakufa. Yaka yomwe. Utakuwa Mungu mmoja. Tugataguma. Tumikie shetani. Kunywa choi. Kunywa pombe. Tugateka hii. Tumikie Mungu. Leo yanokinya ume. Lazima useme. Vitina. Tosha imetoka. I choose Jesus. Chagua Yesu. I leave the devil. Naacha So shetani. that I live in the name of Jesus. Jina la Yesu. This is the gospel Hii ndio injili that we need ambayo tunahitaji in our time. kwa wakati For huu. it shall save Sababu itaokoa them that are willing. wao wako tayari. Them that are willing Wao wako tayari. not to perish Kwa sababu in their sins. katika In the name of Jesus. kwa jina la Yesu. Niotaganeirie muno. Umetanganilia sana. We moishi. Wewe ni mwizi Nawe kanitha. na uko kanisa. Niotunyanire muno. Ndagothaitha. Nakusihi na Jesu arajira kwega. wananiambia ni Wewe kuwa mutumia. kufa mama. Wewe kuwa muthuri. Kufa mzee. Ngai mwe. Kwa Mungu mmoja. Ngai mwe. Kwa Mungu mmoja. Tukata koma. Basi tumikie shetani. Tukate kai wa matu. Tumikie Mungu wa mbinguni. You must say. Lazima useme. Enough is enough. Tosha I imetosha. choose Jesus. Nachagua So that I may live. Iyo niishi. In the name of Kwa Jesus. jina la Yesu. We kanitha. Uko kanisani Nawe kuo. na uko Guthechewo. na unaenda kuchinjwa. Oitererio thakame. Umwagiliwe damu Nĩgetha ndũgakue. ili usikufe. We kanitha. Ukiwa kanisani, Ũrathĩnjĩrwo. kanisani ndio unachinjiwa. Ũkĩmitagĩrio tawa. Umwagiliwa taja Atĩ ũninwo thaũ. ili umaliziwe. Ndoka gũkwĩra ndũgũkua. Kukwambia utakufa. Kaba ũgĩtiga kanitha. Ũtungate ngoma. Tumikie shetani. Tondũ nĩũgũkua. Utakufa. Ngai aranjĩra kwĩre. Unaniambia ni kweli. Choose one. Chagua moja. And that is Jesus. Yesu. The giver of life. Ambaye anatenda And you uhai. shall live. Na utaishi. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Father. Sasa. Sasa. Ndũngĩkũhonokia. Haiwezi kukuokoa. Father, ndũngĩkũhonokia mũthuri. Haiwezi kukuokoa mzee. Father, ndũngĩkũhonokia mwanake. Haiwezi kukuokoa wewe
kuonokia mairetu. Tadha nikuonokia mutumia. Mura Jesu. Mura Jesu. Mura Jesu. Na niwe wabararetio. Wako murora. Na koro yako niya. Niye kuonoka. Niye kuonoka. Niye kuonoka. Ini wale torea Jesu. Basta. Na wana nogo. Hata ukiniona hivi. Mimi hujadia. Mimi nahubiri. Mimi ni mwinjilisti. Ngadeke. Sijui nini. Unanihoya gerano makaona. Hata naombea watu wanapona. Hata ninafanya. Hata mimi nafanya hivyo. Ninasema hivi. We must put a clear line. Lazima tuweke laini ambayo between the way to heaven. Katikati ya kwenda mbinguni. Between the way to heaven. Katikati ya njia ya kwenda mbinguni. And the way to hell. Na njia ya kwenda kwenye mashetani. To life. Katika njia ya uhai. And the way to death. Na njia ya kifo. The way to death. Njia ya kifo is deception. Ni udanganyifu. Njia ya mauti. Ni njia ya kuo. Ni maheni. Ni uongo. Njia ya kuo. Njia ya mauti. Ni maheni. Ni uongo. Ni mauti. Mimi pastor. Hana. Mimi niko. Toka kuga. Nimekuja kusema. Na ndirenda gucokera. Nataka nirudie. Tigai gutaganeria. Wateni kutaganeria. Tigai gutaganeria. Wateni kutaganeria. Ni uthinjirwo muno. Uthinjirwo sana. Na no urathie kanitha. Bado unaenda kanisani. Uraria giathi kia ngoma na kia mwathani. Unakula giathi ya shetani. Ndio hivyo. Wewe unataka. Uraria giathi kia ngoma na kia Ngai. Unakula Pasaka. Giathi ni meza. Unakula meza ya shetani na ya Mungu. Pasaka. Unajua kwako ni ziara. Ukienda kwa waganga unaenda. Ndio hiki ni wale ujuaga. Pombe watu wakikunywa unakunywa. Unasema yule ikate ya kina ya mwana bonuri. Na unasema itamwagwa namna gani? Kimya wewe hata ina kia mwana. Jumapili uko kwenye meza ya Mungu atigaba baka. Unakufa hata kucheza. Unajiremwe. Chagua njia moja. Chagua njia moja. Chagua njia moja. Na hiyo njia ndiyo nyoka ambazo zinatunga watu ili wakufe waende kwa shetani. Ameziweza. Amezishinda kwa sababu kuokolewa kwa ajili. God Almighty. Hakuna wokovu mahali popote. Yesu tu ndiye anaokoa. Pastor. Mimi nilienda nikamwangiliwa tana. Familia yetu laana ituondokee. Nini inafanya bado wanakufa? Maana tadha mafia buzi. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Ati nimekweria kiu ya kwamba itaondoa laana. Na Yesu ni abarare. Na Yesu ameinuliwa ili akuokoe. Maandiko inasema vizuri. Laana ambayo ilikuwa juu yetu ilikuwa juu yake ili tuokolewe. Nimekuja kusema Yesu ndiye tuta. Wacha kudanganyika. Wacha kudanganyika. Nakufa bado ukizunguka. Wacha kuzunguka tena. Edana na Yesu. Tafuta Yesu. Wacha kuzunguka tena. Edana na Yesu. Tafuta Yesu. Maandiko manavyo ororege ndungate ya Ngai. Paulo. Maandiko inanena
Mtakatifu Paulo yathire kuri itura rietagwo Athene, alienda kwa mji ambao uliitwa Athene, na agikora andu mari na kigongona, na akapata watu walikuwa na altar, na mari na magongona maingi muno, walikuwa na madhabahu mengi sana, na mawe yao makauga atiri, na walikuwa naomba wanasema kino gietagwo kia Ngai rietoyo, moja ilikuwa inaitwa kwa Mungu ambaye hajulikani. na no mwandu mahano no mundu, na ndivyo watu wako hata sasa. kwina andu kuna watu maratungata Ngai mataramenya, wanatumikia Mungu hawamjui. andu Ngai ni kuri na Ngai uhonana, watu wa Mungu kuna Mungu anaokoa, kwina Ngai unageta kirugirie gathira, Mungu amemaliza laana ikaisha. sasa ni wetekera kumwathikira, tukubali kumtii na kugerera njira ile athanite, na kupitia njia ambayo amepeana, ni ukuona wega, utapata vyema. Taugo na nigucokera ria mwisho, nasema hivi na nitarudia ya mwisho, ndugataganirie ringi, usitaganirie tena kunywa njohi no ri ukanithaini, wacha kunywa pombe na kwa kanisani, maraya no ri ukanithaini, wacha usherati na kwa kanisani, kio ukiama na we kanisani, wacha ukiama na kwa kanisani, duga njira imwe, chagua njia moja, yugukwira gatagati, utakufia katikati. Yesu ni abararetio, Yesu amenyuliwa, mucudhiririe, mtazame, family ni kuhona, familia itapona, muciĩ ni ukuhona, boma familia mehia ni ukurekerwo, madhambi utasamehewa, na ni ukugĩa na muoyo, na utakuwa na uhai. Kurekeria hau, nitamalizia hapo. Bless me tomorrow. Tupatane kesho. Thank you Lord for your word. Yes Lord. Twatangatha kiugo gĩaku, Kio Bwana. Maandĩko maroiga ũrĩkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ, Nĩguo Ngai, na roho waku nĩ arĩtuonagia ũrĩa tũkwaria, ũguo tũtikanecirie ũrĩa tũkwaria. Nĩ wega tigwĩcirĩtie ũrĩa tũkwaria, no we nĩ ũrĩ na kiugo gĩa itũũra rĩrĩ, kĩa mũthuri, kĩa mũirĩtu, kĩa mwanake, kĩa mũtumia. Tunasema ni asante kwa neno lako la kweli. Yes, Lord. Baba, pokea sifa. Sasa tunaomba wasaidie watu kunyenyekea, wasaidie watu kufanya maamuzi. Yes, Lord. Tumekaa kwenye njia panda wakati mwingi, watu wanalewa, yes, wanakuja kanisani, yes, wanafanya umalaya, yes, wanaingia madhabahuni sandi, wanakula meza za mapepo, yes, na wanakula meza ya Bwana. Yes. Tunaomba Bwana, yes, kama neno lako, yes, saidia watu wa mji huu, yes, kufanya maamuzi, yes, ya kupitia njia iliyo Yesu, yes, nao watapata pumziko, yes, katika jina la Yesu. Amen. Wengine wametafuta, yes, manabii wawasaidie, yes, na hawajasaidika, yes, sasa wameanza kulaani, yes, wanasema hakuna Mungu, yes, Baba ni ukweli huko, yes, lakini watu wamekutafuta, yes, mahali hauko. Amen. Wanadhani wanadamu watakuwa miungu juu yao. Yes. Ninakuomba utusamehe, yes, kama mji Baba, yes, na utuponye zaidi ya hiyo Baba, okoa watu wako kwa msaada wako. Amen. Na maana neno lako, yes, ni kwamba haubagui, yes, hata sisi ulituokoa, yes, tulipokuwa tumepotea, yes, ukatuhurumia. Tunaomba ya kwamba, yes, hurumia mzee huyu, yes, amepitia njia panda miaka mingi, anakula meza ya mapepo, yes, na meza ya Bwana. Yes. Bwana, kabla hajaangamia, yes, naomba umhurumie. Yes. Mama huyu Baba, yes, anaishi ukahawani, yes, na ako nyumbani mwako. Amen. Baba, ninakuomba, yes, msaidie, msaidie kijana huyu, yes, aliyepotea. Yes. Naomba rehema zako zishuke juu yake. Yes, Baba, umuokoe in Jesus name. Pamoja na hiyo, yes, kunao waliodanganyika. Yes. Maandiko yanasema, yes, wapumbavu walisema rohoni mwao, yes, ya kwamba hakuna Mungu. Yes. Na watu kama wale, yes, shetani amewadanganya, yes, ya kwamba hakuna Mungu. Yes. Baba, ninakuomba, yes, katika jina la Yesu, yes, jifunue kwao, jifunue kwao, yes, jifunue kwao, yes, kwamba ungali uko, yes, na unatawala, yes, unahurumia, yes, wanaokubali huruma, yes, zako, unawarehemu, yes, wanaokubali Bwana kurehemewa, unawaokoa, yes, wanaonyenyekea. Yes, naomba Bwana, yes, weka moyo wa unyenyekevu ndani ya mioyo ya watu wako, in the name of Jesus. Neno lako na lifanye kazi, litimize makusudio yako, yes, Lord, katika jina la Yesu. Yes. Wewe uko pale, wewe na unasikia umependa kuokoka, unasema imetosha, dhambi nimefanya ya kutosha, kupitia njia panda nimepitia vya kutosha, njira ya kutaganira.
Njira ya gukaganire na igera cia kuigana. Nindaganĩirie kuigana. Ihinda rinene. Kwa wakati mrefu. Na nimetoka sasa. Na ninogete rĩu. Sasa ninaomba nirehemewe. Rĩu ndĩrahoya kũiguĩrwo tha. Nihurumiwe na Mungu niokolewe. Kũiguĩrwo tha nĩ Ngai honokio. Popote pale ulipo. Harĩa hothe ũrĩ. Ninakupa nafasi. Ndĩrakũhe kanya. Nimesema na nimerudia. Ndauga na ndacokera. Mimi sina wokovu wako. Niĩ ndirĩ na honokio wako. Nabii yeyote hana wokovu wa mtu. Mũnabii wothe ndarĩ na honokio wako. Apostol yeyote hana wokovu wa mtu. Apostol ndarĩ na honokio wako. Wokovu ni wa aliyeinuliwa. Honokio ni kwa ule wa Baba. Ndiye Bwana Yesu Kristo. Ndiye Yesu Kristo. Akaangikwa msalabani. Akafa akafufuka. Ili tupate matumaini ya kwamba tukimwamini hata tukifa tarumbeta ikipulizwa tutafufuka tumlaki hewani milele na milele daima. Jioni ya siku ya leo popote pale ulipo, naomba kwa imani, kama unaamini sema Bwana Yesu, ama rudia ombi hili baada yangu. Sema Bwana Yesu, nafanya uamuzi wa kuachana na yote dhambi za aina zote, maovu ya aina yote, ili nikufuate wewe. Nimefanya dhambi na nimepungukiwa na utukufu wa Mungu. Jioni ya leo naomba unisamehe na unifungue kutokana na vifungo vya kiibilisi. Jina langu liwemo kwenye kitabu cha uzima, niwe na uzima ndani yangu, kwa kuwa huru kwa ajili ya damu ya Yesu, kuanzia sasa na kuendelea. Katika jina la Yesu ninaomba kuokoka na kuamini. Kama umeomba, tunaomba pamoja na wewe. Tunaombea aliyeomba Bwana. Yes. Unajua moyo wake. Yes, Lord. Tunaomba na usamehe dhambi. Ndio Bwana. Wewe ndiye unasamehe. Wewe ndiye unafungua. Yes. Wewe ndiye unaokoa. Amen. Baba, na ukamfungua. Amen. Kutokana na vifungo vya aina zote. Yes. Ukamsamehe dhambi na maovu yake. Ndio Bwana. Ukamsaidia kufuata njia moja. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Amen. Naye Yesu, yes, uingie ndani yake. Yes. Awe na furaha. Yes. Na pumziko katika maisha. Amen. Nyoka wa ukahaba. Yes. Nyoka wa ulevi. Yes. Nyoka wa kutumikia miungu. Yes. Baba, wakaondoka ndani yake. Kwa jina la Yesu. Akawa huru. Yes. Kwa Yesu Kristo. Jesus name. Kutawala moyo wake. Yes. Kuanzia sasa. Yes. Hadi mwisho. Amen. Kwa jina la Yesu. Yes. Twaomba na hata kuamini. Amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah.